Hola y bienvenido a un nuevo video de Desarrollando. En esta ocasión estaremos viendo un tip de cómo manejar las comillas simples que en ocasiones al momento de hacer inserts a nuestras tablas en nuestra base de datos pueden generar inconvenientes. Aquí estoy en SQL Server Management Studio. Tengo una tabla que se llama textos, que tienes dos campos, un ID que es autonumérico y un campo llamado texto de tipo varchar 50. Si yo ejecuto esta consulta, me doy cuenta que no tiene nada. Entonces, generalmente cuando hacemos el insert, que armamos nuestro insert, nosotros realizamos un insert into a nuestra tabla. Voy a cerrar por acá. A nuestra tabla, que es la tabla textos. Generalmente indicamos cuál es el campo que vamos a insertar, que en este caso solamente es texto. Indicamos los valores y dentro de comillas simples indicamos nuestro valor a insertar. Entonces, si nosotros ejecutamos esto, nos damos cuenta que la sintaxis es correcta, y si lo ejecutamos también se ha afectado una fila. Si yo ejecuto mi select, me doy cuenta que insertó el valor de forma adecuada. Lo puedo ver aquí. El valor es prueba. Bien, ahora cuando nosotros hacemos, por ejemplo, esto, en algunos casos, sobre todo en nombres, también, y sobre todo en idioma inglés, sucede que, por ejemplo, podemos tener este caso donde tenemos, por ejemplo, Mike's Cake, es decir, el pastel o la torta de Mike. Aquí nosotros nos damos cuenta que de inmediato se nos genera un error. Si nosotros verificamos la sintaxis, nos dice que hay una sintaxis incorrecta cerca de la S, y estamos viendo que no hay un cierre de una comilla simple. Es decir, lo que está identificando aquí es que aquí cierra la comilla, pero identifica que sigue texto que no tiene un cierre de comilla. Entonces, en este tipo de casos, ¿cómo yo puedo insertar de esta forma, ¿no? Que puede suceder Mike's Cake. ¿Cómo puedo hacerlo? Entonces, en este caso, la solución es que nosotros podamos agregar una comilla adicional, una comilla simple adicional, que lo que hace es indicar a SQL Server que se está haciendo aplicando la sintaxis correcta, cerrando el juego de comillas. Entonces, si yo aplico, por ejemplo, como yo tengo que insertar a Mike's Cake, yo tengo que agregar una comilla simple adicional, y con esta comilla que yo agregué, se estará insertando Mike's Cake. Se estará insertando con una o con dos comillas, se insertará con una sola. Si yo presiono el botón de sintaxis, me dice que es correcta, y si lo ejecuto, me doy cuenta que ya lo agregó. Y vamos a ver cómo lo agregó. Aquí lo tengo, mi segundo registro, Mike's Cake, y vamos a sustituir aquí, y me doy cuenta que lo agregó exactamente como lo necesito, es decir, con una comilla simple, no con dos, sino con una. Estoy utilizando una como auxiliar para que la sintaxis pueda ser aceptada por SQL Server. De igual forma, si yo, por ejemplo, indico esto es y yo quiero hacer esto literal, me doy cuenta que ya tengo aquí un error. Esto no lo va a insertar. Ok, pero si yo tengo que insertar la palabra literal con comilla simple al inicio y al final, entonces agrego una comilla simple aquí
y una comilla simple aquí. Bien, entonces de esta forma yo estoy indicando que quiero insertar el valor literal entre comillas simples. Vamos a ejecutarlo. Vemos que aquí lo tenemos. Si nosotros seleccionamos todos los valores en nuestra tabla, vemos que vamos a colocarlo por acá. Vemos que realmente lo inserto de la forma adecuada. Esto es un literal entre comillas simple. De hecho, esto lo podemos ver en un notepad para que podamos validar que realmente no hay ningún carácter adicional, sino que tenemos exactamente lo que necesitamos. Aquí ya yo tengo para mostrar todos los valores, aumento un poco el zoom y me doy cuenta que aquí no estoy agregando nada adicional, sino que realmente queda con una comilla simple. Si yo le quito el mostrar todos los caracteres, lo agrando un poco más y me doy cuenta que exactamente tengo lo que necesito. Ahora, a nivel de búsqueda, podemos decir, bueno, realmente, ¿cómo lo busco? Tengo que hacer lo mismo de dos comillas. Cuando lo busco, ¿cómo se debe hacer? Bueno, para buscar yo tengo que hacer un select. Por ejemplo, si yo quiero buscar solamente los registros que tienen alguna comilla simple, yo puedo hacer un cl asterisco from a mi tabla, recordando que esto es solo a manera de ejemplos, ¿ok? No se debe utilizar asterisco en casos de producción, en casos reales, aquí solo porque es de prueba. Y yo lo que voy a indicar es donde texto, el campo texto, like, es decir, sea como, entre comillas simples, agrego mis paréntesis, mis signos de porcentaje, y dentro del porcentaje, mi comilla simple. Esto es lo que yo quiero buscar, comilla simple. O sea, los registros que tengan una comilla simple, pero sabemos que aquí me daría error este select, ¿no? Entonces, aquí aplica lo mismo. Si quiero buscar los que tengan una comilla, pues agrego otra comilla para que la sintaxis pueda ser correcta. Y si lo ejecuto, vemos que en efecto me devuelve Mike's Cake y esto es un literal. Bien, entonces esto es algo muy importante porque en casos donde a lo mejor no controlamos lo que se va a insertar, supongamos que recibimos un archivo externo de un proveedor con cierta cantidad de información que debe ser insertada en nuestra base de datos, y no vamos a poder controlar esto, ¿no? Entonces, cuando armamos nosotros la sentencia, debemos controlar este tema de la comilla, agregando una comilla adicional que va a indicar a SQL Server que debo insertar o estoy buscando solamente por una comilla simple. Ahora bien, ¿cómo podemos ver esto desde afuera? Tengo un pequeño programa aquí en C# de formularios de Windows. Tengo aquí un pequeño formulario donde voy a insertar la información. Aquí no queremos mostrar en este momento lo que estamos utilizando en el sentido de la tecnología como tal. Estamos utilizando en .NET 7 ADO.NET. Estamos utilizando el espacio de nombre de System Data y systemdata.sql client, y lo que estamos haciendo es básicamente armar la sentencia, ¿no? Eso es lo que quiero mostrar, armar la sentencia. Y yo, fíjense que aquí estamos haciendo exactamente el insert into a mi tabla, a mi campo, y con los valores, el valor de dónde viene de una variable string, donde yo simplemente le digo, mira, lo que está en la caja de texto, asígnalo a valor. Entonces aquí vamos a ver que sucede lo mismo. Si yo, por ejemplo, ejecuto el programa e inserto una palabra sin comilla, por ejemplo, prueba, vamos a indicar aquí prueba, lo guardamos y me dice registro insertado.
cuando yo lo busco en SQL Server, me doy cuenta que en efecto lo agregó prueba. Ahora, si yo, por ejemplo, voy de nuevo e indico, por ejemplo, Jim's Cake, es decir, el pastel de Jim, vemos que tiene una comilla simple. Cuando lo ejecuto, vemos que aquí, en efecto, sí se produce el error. ¿Por qué? Porque simplemente yo no estoy haciendo nada para controlar la comilla simple. Entonces, vemos que en efecto no se insertó el registro. Ahora, ¿qué podemos hacer para que esto funcione? Por ejemplo, desde C# voy a comentar esta línea y voy a descomentar esta otra, donde tengo exactamente lo mismo, la variable valor que va a obtener el texto de la caja de texto, pero va a reemplazar comilla con doble comilla. Ok, es exactamente lo mismo que estamos haciendo en Transact SQL. Ahora lo estamos haciendo en C#. Estoy sustituyendo una comilla por dos comillas. Así que si ahora nosotros compilamos, puedo hacerlo con Control Shift B grande. Entonces compilo, ejecuto. Y cuando ejecuto, si yo inserto, por ejemplo, aquí normal, un string normal, sin comillas, vemos que lo inserta adecuadamente. Ok, esta prueba ya está. Ahora, aquí no tuvo que sustituir nada. Pero si yo, por ejemplo, ahora digo Jim's Cake y lo ejecuto, vemos que ahora sí lo inserta adecuadamente. ¿Por qué? Porque hicimos lo mismo que en Transact SQL, sustituimos una comilla por dos. Si lo ejecutamos ahora, todo, vemos que aquí lo trae Jim's Cake. De hecho, lo vemos aquí en el Notepad y vemos que exactamente agregó fue un solo espacio, una sola comilla. Y si ejecuto esta búsqueda donde estoy buscando nada más los registros que tienen comillas simples, me doy cuenta que trae Mike's, trae esto es un literal y trae Jim's Cake. Si ejecuto otro, por ejemplo, esto es una, y entre comillas simples coloco frase, esto es una frase. Entonces, por poner un ejemplo, guardamos y vemos que también lo hace adecuadamente. Y si lo ejecutamos aquí de una vez, trayendo solamente los que tienen comillas, vemos que aquí lo coloco, esto es una frase. Si lo voy a ver en el Notepad, vemos que agregó exactamente lo que yo escribí en mi caja de texto. Bien, entonces esto es una herramienta muy útil, un tip muy útil para que sus desarrollos sean más robustos y no tengan errores de insert ni pérdida de información al momento de trabajar con comillas simples desde Transact SQL y también desde C#. Espero que les ayude, que les sirva y muchas gracias.